Haino hai tom tom malkhung sonai thwikha Dipu Debbarma mungwi khoroksa. Koktwma wngkha Belbari RD block bai khopjak Debra kamini. Dipu Debbarma bo Santikali parani tei bini nukhungo bwsabo khorokba tongo. Bo Debra kamini khoroksa Rina Debbarma mungwi bwrwi bai dhormoni hano khalaimani, phiyaba borokni o halokno nugwi nokni bororok chajakliya tei borok parao bichar achar bo khalaijak. Phiyaba abo hai wngmani yagulo bo borok mobile ni bisingtwi kok salaio tei Dipu Debbarma bo waire wai Rina Debbarmani nogo thangphai phaio. Phiya miya srang salo bini mang kwthwino Rina Debbarmani nok ganao kwthwi kwlaijak mano. Phiyaba Rina Debbarmani nukhungtwi kebo saimanya hwnwi sakha. Yang Dipu Debbarmani nukhungtwi khe buisi bono bwthar hwnwi kok siljakha. Koktwma thumnairok naimwthangno swngmani yagulo naimwthangrok sakha, o kokno cherwi naimani yagulo tei postmortem ni yagulo se saimanai sabo bwthar sabo bwtharya tei bini bwsago tokmani eba bwtharmani mari bo kwrwi hwnwi naimwthangni bisingtwi sajakha. Nainaidi chini mangpilini bisingtwi. Bo buphuru phaiya hai rok thwipaikha abo saimanya. Ang haino phone khai phuru wngkha khe switch off manjak, bono sakno se mana khaikha. Ta thangdi ta himdi nwng aro bachiya buini khwnama bai kiridi hinwi. Bongni omtwi jatma ang bwtharlaima mang se khwnao ta thangdi hinwi. Tamni twi butharna hinwi tam twi? Oroni bwrwi bai agi phuru hano hano hinwi kok banglai paijak, bichar achar khe se rang puisa rok ri paijak. Erpore o bwrwi ta se kariya. Phone khaikha hwnkhe ang hwnkha tam tai naikho bo mwswk rang nangkho hwnwi ang swngkha. Swngmani bo bini babu bo hwno buino ta hwndi ani se dos. Ang kha thangma bagwi se ano hai oko bobo khaio. Da kon am am par khaikha. Tai ta thangsi ta himsi di bobo thangwi ani gosikha. Or khe phone mang phone mang phone mang thas thakliya khaimang khaimang khe phone. Sab phone khai abkhe? O bwrwi. Hwnkhe ang phone sim swbai khikha. Sim swbai khikha hwnkhe borok malaio khwna. Malai kha hwnkhe phone number naikhio kha. Hwnkhe ta khe o phone number bai mangso rwlai kha hwnkhe ang miya sari thangkhe twiyo 3ta 2ta rok khwna thwi tongphuru o bwrwini number ako phaikha number. Nuknai se hinwi delete khai rwkha ta ang. Erpore bola horo khado khailaikha tamo wngkha phai sokpai hai khwna kha. Koita somoi horo phai phaimani? Ang nukya horo bo ang bo jarwa rokno tuna hinwi thangkha chwraina o. 10ta rogo phirok khna khe 11ta rogo hai gotona ang switch off phone khaikha. Emni khe bo tam khai? Phone khaiya, tom tom chalok tongo. Tom tom chalok tongo. Chwrai rok khorok bwswk tong? Pas jona. Pas jona. Bo bahai khe thwikha sai de man? Bo o actually khe oro phainai bo bun bwtharjago. Porman bo jotono tongo, bini yagrok jotono kosom kosom, bo bun bwtharjago. Bai khe saimankha bwtharjago? Bo tangwi saimano hwnkha khe chwng, bo agi oro dormo mwnai hinwi khajak o bwrwi bai, dormo mwnai hinwi khamani yagulo o bwrwi tha thango, ako o borok phone khailaio, kok salaio, o bwrwino bo chwng domki homki rwkha, nwng phone kok ta sadi bo bai hinwi bo domki rwi wngphano maniya. Tei o bwrwi dormo mwnai hinwi ya thangmani yagulo bo mai khurui charuo, twi kharuo, hai khaio, irai khaio, bwsa khui tukuruo, bini tongmungno alka. O bwrwino chwng tabuk waisiya mana khaimani, nwng dara khe darani mote tongdi hinwi o bwrwi daily no phone kha khai bono ringo. Chwng bono onek bar naichomjak, nogo phai hwnjak. O bwrwini mung tamo? O bwrwini mung khe Rina Debbarma, bwsla masa tongo. Bo jagani bo khe? O wngkoni Debrani. Debrani. Yang Jangila Debrani. Je jaga phai thwibaima to ono kha sal omo bai to. Omo bai hingka hingke borok dormo hano khalaimani, o bwrwini mung kha Rina Debbarma. Je jaga thwibaima jaga khe saidamon bo? Saimano, Debra. Debra. Buphuru simi kwma mani aswk? Buphuru simi kwma hwnkhe miyan theke kwma o, miya horni theke. Ano kono khoj khobor da nani? Chwng bono khoj khobor najak, bahut bar call khaikha, bo hai phano chini call receive khlai maya. Nwng khe bini tamo khlai? Ang bini baini bwsajwk. Boroni? Digo Debata Parani. Santikala Ashramni. Tabuk nwng tamo nai? Chwng tabuk naio hwnkhe je bono bwtharnai, o bwtharnai borokno chwng sasti rwna nanaio. Je nini nok thaio ba nini nok jagao kwlai khoroksa thwibaimani, bahai khe nwng kunu saida man? Abo to ang saimaya, ang to sapung mai kaui lengjak, sanja jora mai chakhe nang thumani. Kunu phano saimaya ang. Hwnkhe tini phung aiwi ani logini no dadi bachai mamui songnani o hajira gwnang bwla mai rwkhanani. Hwnkhe abo manwi huna thangma se bo thangwi nukha hwnkhe achomsa tomok se ano soja rwphaikha. Hwnkhe ang khe thangwi naimani Rakesh hinwi ang o Belbarini Sonjit no thangwi phat phat dogo gate phiyogwi sai rwkha. Rakesh tamo tongkha naiphagradi. Ang sini langya ta. Hwnkhe phai naiphaiba boya. Hwnkhe o chini chairman no khobor kha, hwnkhe chairman phaikha hwnkhe bo phai sini phaikha aswk se. Kunu somoi rok agi rok pho phai? Agi je puila Phai thangmani, moide rogo tai phaiya. Je khwnai mankha prai no o nukhungo phaio hwnwi. Agi to phaikhe je paran borok salai akoi rwmani tai bo oro phaiya. Tam kalai lai agi rok khe phai. Kon phang kalaiya. Hain de phai. Hain je phai. Tak thwinaini nukhung twi khwnai mankha je nini sajwk bai. Khana hwnlaijak borok. Khe dormo to khaiya. Odam odam phai ni khana. Hwn khebo tai phaiya. Paran borok je salai rwmani je o matha twi tai phaiya bo. Bwswk balo ka salai mani. Kisa lai khna bole. Salai mani. Salai mani. Kunu phaiya. Aphuru mani tai phaiya. Nus nukya bono ang tai. Bahai khe oro phai thwi khe na borok kunu. Abo tang kunu wansuk maliya. Juda no khaima gwnang kho tang sano sakamo bono phaimo bo saimiya, phaiya bo saimiya. Ang je miya sapung mai rwkaui lengjak sano jora mai chakhe nang dogan cha thaisa nungwi phai mai chai thumani tei saimiya ta. Norok khe gate off khai de thu? Gate off khaijak. Tini phungsa ang phiyogwi se bongno o Belbari Sonjay no saio, sabo tamung tongbai kha, Rakesh tamung tongbai kha, naiphagra di hinwi ang bono saijak ta. Koita o gate so norok? Chwng dati 7ta rogon so gate. Biyang twi phaikha na borok? Abo kunu wansuk maliya ang. Ayang twi to ko hapmani kunu kwrwi. Nini chwrai bai dormo khana nini chwrai khe tabuk biyang thangwi odam tam. Nogon belai bo. Nwng bono kwswng bai khe phaima rok abo hai. Phaimaya ang borok bo. Hakhe phaikhe to nogo phaikhe to ang bo saima kamo. Phone aiwi khobor mankha je khoroksa Belbari o kwthwi kwlai tongkha. To boni onusare chwng police team phaikha. Phaimani pore oro nukha boni bumung Dipu Debbarma. Bo je boni nok yang Santikali dige. Pore oro je Belbari para bai besi chalaiya. To nailaikha, dead body nailaikha, naimani pore tak to kuno body o kuno injury mark rok maya kho. Tarpore chwng naiyo no obo postmortem khlaimani pore bad baki tamo wng bono. Bo hai rok ma tong sir oborok je bono murder da khaijak kana kuno bo hai. Murder da khlaikha na bahai wngkha bono to jodi se kuno injury mark maya ba chwng tabok aswk doubt o tongo hani bang bad baki jo PM khlaimani pore tarpore nukjaknai ta final opinion tamo ma nai rwgwi ta. Emne bo thai jaga bo sir? Jaga khe? Obo to Belbari, Belbari, Belbari omo. Tabuk chwng postmortem khlairwni bagwi chwng tabuk bebosta khlai tongkha.